Nonna, 39.000 lire, te dico solo questo Oddio, nonna Che c'hai? Indovina tu stavi al sacchetto delle medicine Dove? Qua sopra E ma? E ora prova a farmi rimborsare E provaci un po' Mannaggia, aspetta eh Tiè Nonna, nonna, mi hanno fatto un buono Che vuol dire? Vuol dire che... Che te la vinde il culo Che vuol dire? Che vuol dire? Che vuol dire?